Mat, neuze pezh a c'hellan lavaret eo penaos eus bet kemeret perzh e-barzh stourm ar brezhoneg adalek mare krouidigezh e 84, 1984, betek betek oberiant on bet betek kreiz ar bloavezhioù 90. Hag oberiant a dalvez on bet tud all o livañ panelloù war an henchoù, met talvezout a ra ivez on bet gwech ha gwech all o komz d'ar kazetennerien en anv ar strollad-se. A oa ket ur strollad disklêriet er lezenn, n'eo ket bet gwech ebet ur gevredigezh er lezenn. Setu e oa ur framm laosk a-walc'h hag penaos a oa d'an holl dud da gemer perzh e-barzh, daoust ma oa tud a oa a gomze en anv ar strollad muioc'h. Bremañ ez eus tud c'hoazh a implij an anv-se, an anv stourm ar brezhoneg, met dre m'on ket oberiant ken n'ouzon ket daoust hag-eñ emaint penaos en anv stourm ar brezhoneg pe n'int ket, peogwir forzh penaos an anv zo d'an holl hag a c'hall bezañ implijet gant pep seurt tud. Neuze pa oe krouet e 84 e felle deomp gwelet sklaer penaos eo an traoù gant ar brezhoneg ha gounit traoù. Abaoe bloavezhioù e oa e oa tud o c'houlenn traoù, ober petisionoù hag ni e felle deomp ober gant doareoù penaos kaletoc'h un tamm evit gounit traoù. Hag an dra gentañ hon eus graet a zo bet penaos livañ panelloù evit goulenn kaout brezhoneg war ar panelloù-hent. Ha me gav din e c'heller lavaret memes tra hep chom omp deuet a-benn da c'hounit war an dachenn-se. Bon, war tachennoù all marteze n'hon eus ket gounez, met war an dachenn-se e c'hell gav din hon eus gounezet. Penaos e miz Meurzh 84 e oa bet an nozvezh livañ kentañ, nozvezh du evel ma lavaremp, an nozvezh du kentañ, hag bloaz war-lerc'h, e miz Mae 85, e oa bet votet gant Kuzul-meur Aotrou-an-Arvor lakaat panelloù brezhonek war un hent e Bro-Dreger, hag ar bloavezh war-lerc'h, e 86, e oa bet divizet astenn an dra-se d'an holl henchoù e kornôg an departamant. Hag un nebeud bloavezhioù war-lerc'h, e 90, ma 'm eus soñj mat, e oa bet graet memes tra e Penn-ar-Bed. Ha sklaer eo, ar pezh a lavare ar bolitikerien, a wel d'an holl hag embannet eo bet ar c'hazetennoù, ober a reomp se peogwir ez eo pouezus mirout ar brezhoneg, mirout ar yezh kozh, met ober a reomp an dra-se ivez peogwir e koust re ger netaat ar panelloù a vez duet gant tud stourm ar brezhoneg. Ar sklaer eo, lavaret eo bet gant an holl, gant Pierre-Yvon Trimel hag a oa e penaos e Aochou-an-Arvor, a oa kuzulier kanton e Bro-Dreger, hag gant tud all war e lerc'h, politikerien all war e lerc'h, o deus lavaret e oa an diskoulm nemetañ lakaat brezhoneg war ar panelloù evit ma vije paouezet gant penaos da zuañ panelloù, evit espern arc'hant. Dispign un tamm arc'hant evit lakaat panelloù brezhonek a oa un doare da c'hounit, da espern arc'hant evit an arc'hant a vije ket implijet ken evit netaat ar panelloù. Setu.